Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, ayo, lebaran tahun ini dapat uang THR berapa? Nah, di video ini parah bener teman-teman. Adek emak ondel-ondel kegirangan bener, katanya anaknya dapat THR banyak bener. Penasaran banget teman-teman? Nih lihat aja nih teman-teman. Nah, ini dia teman-teman tersangkanya. Apa sih bang? Ngapain ayo jadi di videoin begini? Lah itu uang THR-nya si Enteng ngapain dibawa sama emaknya? Kagak bang, ini mah ya simpenin. Ya sebagian ini pakai belanja sih. Lah tuh si Enteng bagaimana? Ngambek kagak tuh? Kagak, tenang aja. Lah lagi bocah kecil mah kagak boleh megang duit banyak-banyak bang. Hihihi. Pokoknya mah tahun ini nih, lebaran kali ini, wih, si Entong pinter banget dah, muter nyari duit, dapat duit THR banyak bener. Wah, pokoknya Aye mah seneng banget. Mau tau kagak bang, uang THR-nya dapat berapa? Lah mau tahu emang berapa po? Banyak po. Lah nih lihat nih, tuh. Widih, banyak bener. Iya pan banyak bener ya. Nih, sama ini satu lagi nih. Tuh. Waduh, itu mah banyak bener, Po. Mantep itu. Ayo kata juga apa, Bang? Mantul kan, Bang? Lu Sintong bagaimana? Ah, Sintong mah dikasih Kinder Joy 2 biji aja udah seneng bener dah. Pokoknya mah Aye tahun ini seneng banget dah. Emang Sintong mah anak emak yang paling soleh, pinter banget dah. Hihihi. Ya udah bang dah, Aye juga masih mau ngitungin lagi nih. Di rumah juga soalnya masih nggak ada bang, banyak dah pokoknya. Hihihi. Abang mau? Mau dong po, mana bagi pan selembar ge. Ah kaget deh. Aduh sampai puyeng dah Aye nih. Aduh pokoknya seneng banget Aye. Aduh entang pinter, entang pinter. Mantul dah pokoknya Sintong mah mantul. Girang bener po. Lagian parah bener, duit THR punya anaknya main dipakai aja. Lah bukan begitu bang. Tapi abang mau pan. Ya deh ya bangnya. Aye pokoknya pengen kesana dulu nih, pengen pulang dulu nih. Kagak enak kalau ngitung di pinggir jalan, ntar disangkanya ada sultan nyasar. Ya udah ya bang ya. Dadah bang ya. Aduh, aduh sampai puyeng banget ini pokoknya saking kegirangannya Aye ini. Ini asik dah pokoknya dah. Aduh mantep nih. Pengen beli apa ya? Ya shopping apa kira-kira bang yang enak bang? Aduh ya udah dah. Ah pokoknya ya mau shopping yang banyak dah ini. Duit entong banyak bener. Hihihi. Ohum, ohum. Kayaknya ada yang habis dapat duit banyak ini. Wadaw, Mpo Ipe, dari kapan di situ? Hehe, kagak po. Ini si Bang Baron tuh yang dapat uang banyak. Apaan Aye enak aja. Bos Siti kagak lupa pan, ame cicilan pancing yang belum dibayar 2 bulan. Terus kemarinan kredit baju lebaran sama Aye belum dibayar-bayar. Bagaimana itu Bu Siti? Janji bayarnya pan habis lebaran. Lah ini udah lebaran po. Iya. Ya udah ntar gak Aye bayar po. Tenang aja. Ya udah ya. Minal aidin wal faizin ya po ya. Aye ini kayaknya salah jalan deh. Tang mana ya? Tang, tang, sini tang. Oh, Po Siti, kebiasaan bener dia. Kesal.